Aiao arata lockdown-ni somoi. A·palo ong·kate newspaper poraie roaton nang·na namgnok. Ripengrang changsatai sakantiko rimchaksotaienga ia gitalgipa video-na. Angni bimungde Printer M Marak ong·a, na·simang nisona gita man·enga Dura Video YouTube channel-ko. Indegimina ia chango na·simang da·o ia video-ko nikakaha uan lockdown mo, lockdown-ni video, uan funny video ong·a. Indegimina ia lockdown-ni somoio an·ching maidake dongna gita nangachim, uani gimin na·simang chanchirikenggen ine anga ka·dongenga. Ine lockdown-ni somoio an·ching noko nape dongna gita nanga. Mongsongbate town area-o mo, songatamo donggiparangba, songo noko donggiparangba, gipin songchi re·gija, songo nokon tom·tome dongna gita nanga. Mande jinmarang baksa rogija, an·tangko mande jinmaoniko chel·e rakkina gita nanga, ine an·ching uina gita man·enga. Uni gimin an·ching sorkarini dingtang dingtang on·gimin niamrangkoba rakkie an·tangtangko sabisiniko chel·chake rakkina gita nanga. Uni gimin ia BPX. Da·o anga na·simangna ia lockdown-ni video-ko, funny video-ko maidake tariachim uko da·o na·simangna tarie mesokatna gita am·enga. Footage video-ko anga description-o on·a donga, na·simang unoniko nina gita man·gen. Indegimina maidake tariachim anga uko da·o na·simangna screen-ona re·emina tarie mesokatgen. Na·simang video-ko bon·e nibo, aro video-ko bon·e nian baksana na·simang comment ka·atbo aro subscribe ka·kujaode subscribe ka·e donbo. Jeko changgipinba gital video-ko tariatengon, na·simang gital video-ni notification-ko man·sona gita am·gen. Hai da·o screen-ona re·emina nina. Ripengrang na·simang an·tangko indake video ka·e ra·chengbo aro unbaksana anga je footage video-ko description-o on·a donga, uko na·simang nina gita man·gen aro uko na·simang download ka·emina edit ka·e nina gita man·gen. Ripengrang anga da·o phone screen-o sajok, dakemina maidake ia video-ko edit ka·genchim anga da·o na·simangna open ka·emina, KineMaster app-ko open ka·emina anga mesokatgen. Na·simang maidakgipa video editor-ko jakkala ukode angade uija. Na·simangba na·simangni jakkalenggipa video editor-o tarina gita man·gen. KineMaster app-osan tarina man·aia indakede ong·jawa ne. Na·simang na·simangni namnikgipa video editor-o iako tarina gita man·gen. Da·o anga tarie mesokatgen. Plus-ko sikdepemina, uni ja·mano empty project-ko sikdepgen, ne. Empty project-ko sikdepemina, anga je video-ko ka·achim uako sandigen, jeko anga da·sio na·simangna mesokata, dake video ka·chengbo nimo, ua video ka·giminko anga iano ra·bagen, media browser-ko sikdepatgen, media browser-ko sikdepemina, angni video ka·giminko anga sandigen. Camera-o ong·gen angni video ka·gimin. Ia video-de nangana batpile ka·jok. Nangana bate ka·genchimoba na·sima nanga gita KCG capsot-e ra·rikna gita man·aigen ne. Nangana batpile ka·aha bede. Da·ode iako indake capsot-e galataibojok mo. Jakasichipakko indake capsot-e galataibojok. Nanga gita ra·aibo. Da·ode. Iakoba jakrachipakko capsot-e galataibojok ne. Iko sikdepemina, KCG-ko sikdepemina, right-ko mo, jakrachipakko indake sikdepe galataibojok. Ia dong·aiaha iade mo, ia nirikbo. Da·ode iako nanga gita na·a capsot taikuna nanggen. Barita capsot-o choligen ba namgen. Iako hisapemo indake. Iako indake capsotbo ne, capsotbo mai KCG-ko sikdepemina, Split ad playhead-ko sikdepbo ne, split ad playhead. Ahead ong·ja, split ad playhead-an mo, split ad playhead iako dake sikdepjokmo. Okay, da·ode ong·aiaha, da·ode tiktak ua gipokgipao video footage-ko ra·babo, jeko anga description-o on·a dongachim, uako download ka·emna ianona ra·bana gita nanggen. Ne, angade download ka·gimin donga, ua download ka·giminko anga ianona ra·bagen. Iako ra·bana gita media browser-ko sikdepatenga, aro jeko download ka·achim, uako anga ianona ra·bagen. Download-ko donatgen ne, download. Da·ode niate nibo. Ide sound-ni dongja, sound-ko ja·mano add ka·gen. Dake ne. Da·ode iana police-ni sound-ko na·simang siren sound-ko ra·bana gita nanggen. Iako ra·bana gita anga audio-ko sikdepemna jeko download ka·manaha, uako ra·bagen ne. Download ka·mangimin donga. Banonchim ia donga ne. Police siren sound ingipa donga. Anga description link-oba on·a donga. Na·simang uakoba download ka·e jakkalna gitaba man·gen. Play ka·ate nigenok ne. Ian mo, maina noko ong·katanigimin police-rangna kenimina beba nokchi napikatangeha. Maina lockdown-ni somoiode nokoni ong·katna on·jajokona mo town area-ode. Indiba songkatamode police-rang dongjanigimin free ong·aia. Indiba songkatamoba niamko ja·rikode nama. Da·ode iko caption-de galataibojok sound-ko. Indakemina da·ode video-de matchota, da·ode export ka·bo mo, export ka·nade jakrachiba ia share button donga. Ia share button-ko nike sikdepemna save to gallery-ko dakbo mo, save to gallery iako full HD, HD mo bang·en donga. Na·simang namnika, na·simang export ka·na gita man·gen. Export ka·na skang na·simang indine skie jolatna gita skienga. Kosakchi jakrachiba three dot done, dot ge·gittam donga, uko nike sikdepemna change bitrate ine segen mo, uko nike sikdeptaiatbo, uno indake nabagen. Basakobade na·simangni KineMaster-ko setting ka·kuja ong·ode indake low ong·e donggen ne. Bang·batan low ong·e donggen. Unigimin na·simang iako change ka·na, change bitrate-ko na·simang sikdepemna nina gualnabe. Uko indake full donbo ne, full donbo, setting ka·manahode biade down ong·taijawa. Uni ja·mano uko okay dakataijok mo. Da·ode biade full ong·aigenok mo. Na·simang indake setting ka·bo, indake setting ka·jagenchim na·simangni video rongtaljawa. Uni ja·manode export ka·na gita man·genok mo. HD ka·genma, ma high definition ka·genma, mo full HD ka·genma, medium quality ka·genma, na·simangni skasa. De video-de iarangsan, na·simangni chakchike nina, nisoenggipa sakantikon mitela.